nimelise väärisjuuksehte brändi Milli Maier. Ma olen kaasasutaja rõiga brändis Human Highness ning Eestis tegutseva kogemusürituste sarja Kohin looja. Juuksehte bränd sai alguse sellest, et ma kasutasin erinevaid juukse klambreid, mis läks pidevalt katki ja ma hakkasin otsima ideed või toodet, mis võiks kesta, mis oleks rohkem kui minu väike aare, mida hoida, mida ma saaksin iga päev kanda ja mida ma võiksin ka edasi pärandada. Ja leides, et sellist ehet just kui ei ole, arvasin, et ma võiksin selle ise teha. Ning see oli siis see koht, kus minu peaehted said alguse. Ja peaehte loosse nagu süvenedes hakkasin ma uurima, et miks üleüldse on kunagi midagi pähe pandud, miks iidsetel portreedel me näeme, et midagi on peas, just kui kas noorkuu või kroonid või midagi. Ning ma jõudsin selliste lugudeni, et kõik, mis tolleaegsed jumalad ja jumalused peas kantsid, esindasid seda, miks nad siia ilma on sündinud ja mille eest nad seisavad, mis on nende missioon siin elus. Ning ma mõtlesin, et see on väga, väga naturaalne kontseptsioon, mida tuua ka tänapäeva maailma, sest iga inimene, kes siia ilma sünnib, just kui esindab midagi, oma mõttelaadi, mis on tema missioon siin elus, ja samamoodi üks kõik, mis me enda külge paneme, me anname edasi sellega mingit sõnumit, et mida me soovime saavutada ja teha ja teistele öelda. Me paneme neid vähe just kui ise enda kroone ja tekib mõte, et keegi teine peaks meid kroonima, kuigi tegelikult me võime ise endale panna neid sümboleid ja esindada seda, mida meie siin elus soovime teha või miks me oleme siia tulnud. Et selle jaoks ei pea olema Royal Highness või siis sinivereline, aga võid olla ka inimlik kõrgus. Aastaid tagasi ma käisin Londonis oma ehte brändi tutvustamas ja rääkimas oma peaehete lugu. Ning samal ajal nägin ka filmi Wonder Womanist, kus peategelane kõndis lõpukaadrites iluse lehviva punase keebiga Louvre'i poole. Ja see hetk nii kõnetas mind ja mõtlesin juba siis, et ma sooviksin endale ka sellist punast keepi, mis just kui annaks mulle jõudu ja julgust tegemaks neid asju, mida mina väga hinges soovin teha. Ja see oli see hetk, kui mu tädi õmbles mulle minu enda punase keebi, millega ma siis oma lugu Londonis sain tutvustada. Ja käies üritusele, oli seal keebi seest raksik, mille peal oli Human Highness, mis andis kõneainet sidumaks peaehted ka selle keebiga. Ja ma sattusin seda kontseptsiooni rääkima tolleaegsele Luksemburgi printsessile Tessile, kes samuti on saadik naiste väestamise ja noorte naiste õiguste seismise osas. Ja teda väga kõnetas see lugu ning alates sellest hetkest me olemegi seda teed edasi käinud. Keep on selline tore rõivase, mis just kui tuleb minevikust, sest et väga palju tänapäevases moodsas ja praktilises ühiskonnas me keep ei näe. Ja keep on just kui selline peidetud turvatunne, et see on sinu rüü, see on sinu tiivad, et seda keepi selga pannes tunnen mina, et ma olen ühe tiival just kui kõikide nende naistega, kes on elanud enne mind ja teinud suuri ja väiksemaid tegusid, aga elanud hingest ja ausalt. Et see on see, mis seda keepi siis iseloomustab. Keep on just kui sinu raudrüü, mis ühendab siis kõiki neid naisi, biolooge, lendureid, fotograafe, luuletajaid, lauljaid, kõiki, kes on andnud oma panuse siia maailmat muuta see selliseks, nagu me oleme tänaseks seda näinud. Ja eelkõige tooksin välja ka ühe kõige suurema ameti, mis on ema.
Yeah.